សូមអនុមោទនាស្ដាប់នូវកម្មវិធីស្វាធ្យាយព្រះបាទតិមោក ដែលដឹកនាំដោយលោកម្ចាស់សិរីធរោ ឈឹមហ៊ាន ដែលគង់នៅក្នុងវត្តនិគ្រោធវ័នគល់ទទឹង ភូមិកោះក្របី សង្កាត់ព្រែកថ្មី ខណ្ឌច្បារអំពៅ រាជធានីភ្នំពេញ ដូចតទៅ សូមអនុមោទនា។ ជាបឋមខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យ ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លា និងនមស្ការគោរពចំពោះព្រះគ្រូចៅអធិការវត្ត លោកគ្រូសូត្រស្ដាំ លោកគ្រូសូត្រឆ្វេង មួយអន្លើទៅដោយព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ៗព្រះអង្គទាំងអស់ ដែលមានប្រក្រតីគង់ចាំវស្សានៅក្នុងវត្តនិគ្រោធវ័នគល់ទទឹង និងធ្វើនូវសេចក្តីគោរពរាប់អានចំពោះលោកម្ចាស់ ដែលជាអ្នកមានប្រាថ្នានៅក្នុងការស្វាធ្យាយនូវព្រះភិក្ខុបាទតិមោក និងចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយ ដែលនៅតាមគេហដ្ឋាន ជាអ្នកប្រាថ្នាក្នុងការតាមដានស្ដាប់នូវលោកម្ចាស់ស្វាធ្យាយនូវព្រះភិក្ខុបាទតិមោក។ ចឹងក៏ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងឡាយក៏តាំងចិត្តស្ដាប់ដោយសេចក្តីគោរពនៅក្នុងភិក្ខុបាទតិមោកនេះ ដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងគុណនៃព្រះធម៌រឿយៗទៅ ដើម្បីឲ្យចិត្តនឹងឯងសប្បាយរីករាយ។ ចឹងក៏សូមអារាធនានិមន្តលោកម្ចាស់តាំងចិត្តនមស្ការ ហើយនឹងស្វាធ្យាយនូវព្រះភិក្ខុបាទតិមោកដូចតទៅ។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, kaṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisessāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā, taṇheva bhavitabbaṃ. Taṇhevāpyevena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yo vattate, taṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvadātiyaṃ anusāviyamāne sārāmino santaṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sārāminena bhikkhunā āpannena visuddhibhikkhena santi āpatti āvikātabbī, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sakkacāsīvasamāpanno sakkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunadhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno corā Saṅkhe hetvā haneyyuṃ vippandeyuṃ vippabbījeyuṃ vicārasepī rose mūlahasethenosaite tathārūpā bhikkhū attānaṃ ādiyamāno ayampi pārājikā hoti asaṃvāsā. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ visaṃ pariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ visaṃ vaṇṇeyya maraṇāya visaṃ mātapeyya ambho purisa kaṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyo te iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ visaṃ vaṇṇeyya maraṇāya visaṃ mātapeyya ayampi pārājikā hoti asaṃvāsā. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudiccareyya iti ciṇṇime iti pasamete tattha aparena samayena samanuggāheyya mino vi asamanuggāheyya mino vi āpanno visuddhi bhikkhu evaṃ vadeyya acciṇṇamevaṃ āvuso avacaṃ ciṇṇime apassaṃ pasametuñca musāvīrā bhante aññatra adhimene ayampi pārājikā hoti asaṃvāsā. Uttattha kho āyasmanto cattāro pārājikadhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vi aññataraṃ vi āpajjitvā na labhate bhikkhūhi saddhaṃ saṃvāsaṃ yathā pure tathā pacchā pārājikā hoti asaṃvāsā. Tatthāyasmante pacchāmikā cattāparisuddhā dutiyampi pacchāmikā cattāparisuddhā tatiyampi pacchāmikā cattāparisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pārājiko tesa niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghe disesādhamme uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sokavissate aññatra sopenantasaṅghe disesā. Yo pana bhikkhu adanna vipariṇatena cittena maithukkimena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthagihaṃ vi veṇḍagihaṃ vi aññatarassa vi aññatarassa vi aṅgasa-parāmasanaṃ saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu adanna vipariṇatena cittena maithukkimaṃ tutturihi viccahi obheseyya yathā taṃ yuveyuve taṃ methunūpasañhitāhi saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu adanna vipariṇatena cittena maithukkimañca santike attakāmapāricariyā yāvanaṃ bheseyya etattaka bhagini pāricariyānaṃ yamiddasaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena pāricareyyāti methunūpasañhitena saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya attheyya vi purisamataṃ purisassa vi atthimattaṃ ceyyathane vi cerathane vi antamassataṃ khaṇakāyapi saṅghe disesā. Saññācikāya pana bhikkhunā gottaṃ kārayamīnena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāritabbe tatridaṃ pamāṇaṃ dīghassa dvitassa vidattheyyo sugata vidattheyya tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane saññācikāya gottaṃ kāreyya bhikkhū vi anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vi attakāmeyya saṅghe disesā. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamīnena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vi anabhineyya vatthudesanāya saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tutā tusā āpaddetā amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nīyamānaṃ imamhā brahmacariyaṃ cāveyyanti tattha aparena samayena samanuggāheyya mino vi asamanuggāheyya mino vi amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhū ca tussaṃ pattidāti saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tutā tusā āpaddetā aññabhikkhiyassa adhikaraṇassa kiñci tesaṃ lesamattaṃ upādeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nīyamānaṃ imamhā brahmacariyaṃ cāveyyanti tattha aparena samayena samanuggāheyya mino vi asamanuggāheyya mino vi aññabhikkhiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci tesaṃ lesamattā upādāno bhikkhū ca tussaṃ pattidāti saṅghe disesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedana saṃvattanikaṃ vi adhikaraṇaṃ samādeyya paggayha daddeyya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā samaggassa asaṅghassa bhedāya parakkameyya bhedana saṃvattanikaṃ vi adhikaraṇaṃ samādeyya pāpaggaha. Adāsesaṃ vedayasmā saṅghena samaggā hohi. Saṅgho samodamino avivadamino eko tesaṃ phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yeva taddeyaṃ samanupassitabbo tassa parinissaggeya, yeva taddeyaṃ ce samanupassiyamāno taṃ parinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya saṅghe disessā. Tasseva kho pana bhikkhu sabhikkhu honti anuvattakā bhagavittakā ekāvi dvēvi tayāvīti. Evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhu kiñci avaca tattha mā veti ce so bhikkhu vineyya veti ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca rucciñca ādeyya voharati jinnīti no bhissati amhākampi taṃ khammatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyā me āyasmanto evaṃ avacatha na ce so bhikkhu dhammavedi ca na so bhikkhu vineyyavedī me āyasmantānampi saṅghepi tu ruccathaṃ. Sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggā hohi. Saṅgho samodamino avivadamino eko tesaṃ phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāne tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yeva taddeyaṃ samanupassitabbe tassa parinissaggeya, yeva taddeyaṃ ce samanupassiyamāne taṃ parinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyyuṃ saṅghe disessā. Bhikkhu paneva tupacitti hoti uddissapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti mimaṃ āyasmanto kiñci avacatha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve ahampāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve veramathāyasmanto mama vacanīyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadatu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvatteyya tassa bhagavato parisāyāti. Taṃ aññamaññavacanena aññamaññavotthapanena ti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yeva taddeyaṃ samanupassitabbo tassa parinissaggeya, yeva taddeyaṃ ce samanupassiyamāno taṃ parinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya saṅghe disessā. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ ve nigamaṃ ve upanissāya viharati kulādūṣakapāpasamācārā tassa kho pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca tena tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo āyasmā kho kulādūṣakā pāpasamācārā āyasmato kho pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni cāyasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatthāyasmā imamhā ovāsā alante idha vesanāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti ekaccaṃ na pabbajenti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino āyasmā kho kulādūṣakā pāpasamācārā āyasmatā kho pāpakasamācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni cāyasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca pakkamatthāyasmā imamhā ovāsā alante idha vasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yeva taddeyaṃ samanupassitabbo tassa parinissaggeya, yeva taddeyaṃ ce samanupassiyamāno taṃ parinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya saṅghe disessā. Tattha kho āyasmanto terasa saṅghe disessā dhammena nava paṭhamāpattikā cattāro yeva taddeyyā kāyesa bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā yeva tehañcena paricchādeti tāva tehaṃ tena bhikkhunā āgamā parivatthabbā parivutthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paribbājitabbañca na mānattā bhikkhu yathā seyya vīsatikuṇo bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu abbhetabbo ekenapi ce ūno vīsatikuṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya so ca bhikkhu anabbhito te ca bhikkhū girāhe ayaṃ tattha sāmīciṃ. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Saṅghe disessūddesaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu methugāmena saddhaṃ eko ekāyaraho paricchāne āsane alaṅkammane yenissajjaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vatteyyaṃ pārājikena ve saṅghetisesena ve pācittiyena ve nissajjaṃ bhikkhu paricchānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena ve saṅghetisesena ve pācittiyena ve yena ve so saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu karitabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paricchānaṃ āsanaṃ hoti niraṅgamaniyaṃ, alañca kho hoti methukhimaṃ duṭṭhullāhevicahe obhesitaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane methukhimena saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvānaṃ dhammenaṃ aññatarena vadeyya, saṅgītisesena ve pācittiyena ve, nisajjaṃ bhikkhu paricchānameno dvānaṃ dhammenaṃ aññatarena karitabbo, saṅgītisesena ve pācittiyena ve, yena ve sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu karitabbo, ayampi dhammo aniyato. Tattha kho āyasmanto dve aniyatā dhammī, tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatoddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tasā nissaggiyā pācittiyā dhammī uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upadesmiṃ kate niddāsahapāramaṃ atirekacīvaraṃ dhīritabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upadesmiṃ kate ekarātampi ce bhikkhu ticīvarena vippavuseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upadesmiṃ kate bhikkhunā paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā gabbhameva kāritabbaṃ, no cassa pāripūrime sapparamatthena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūreyya sattiyā paccassoyā, tato ce uttariṃ nikkhipeyya sattiyāpi paccassoyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūrṇacīvaraṃ dhovipeyya ve rajjipeyya ve ākārapeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ pariggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ ve gahapatānaṃ ve cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tattha samayo ajjhānacīvaro ve hoti bhikkhunā dvicīvaro ve, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati ve gahapatāne ve bahūhi cīvarehi abhihato pavāreyya santarottarapparamatthena bhikkhunā tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ, tato ce uttaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa ve gahapatāniyā ve cīvaracetāpanaṃ upakaraṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhātisameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā ajjhātehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannam aññātakānaṃ gahapatīnaṃ ve gahapatānīnaṃ ve paccekacīvaracetāpanaṃ upakaraṃ hoti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi ajjhātisameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā ajjhātetha ubho vasantā ekena te kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa licchāvī ca puggo ve brāhmaṇo ve gahapatiko ve dutena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhātehīti. So ce dutto bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā sādhuto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvacca karoti cīvaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmikā ve upāsakā ve, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dutto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisissānaññato so mayhaṃ upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ ajjhātisīti. Te cīvaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ cātitabbo sāritabbo, atha me āvuso cīvarena te dvattikkhattuṃ cātiyāmi no sāriyāmi no taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphāteyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattupāramaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattupāramaṃ tuṇhībhūto uddissa ṭhittamano taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphāteyya, tato ce uttaraṃ viyamāmino taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphā paccayā yatassa cīvaraṃ cetāpannaṃ bhāvataṃ tattha samaṃ vikantabbaṃ tutā vippahītabbo yaṃ kātumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaraṃ cetāpannaṃ pahīnantaṃ tassa bhikkhu na kiñci atthaṃ anupādeyyaṃ yantāyasmanto sakkaccamevo saccaṃ vinissati ayaṃ tattha samīci cīvaravaggo paṭhamā. Yo pana bhikkhu kosiyamhi saccaṃ santhataṃ kārabheyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sotthākārakānaṃ elakalomānaṃ santhataṃ kārabheyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhu na santhataṃ kārayamīnena dve bhikkhave sotthākārakānaṃ elakalomānaṃ āditappitattiyaṃ ādittānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anādi. Ce bhikkhu dve bhikkhave sotthākārakānaṃ elakalomānaṃ tattiyaṃ ādittānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārabheyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhu na santhataṃ kārabhetvā chabbissa niddiritabbaṃ orena ce channaṃ vassānaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā ve avissajjetvā ve aññaṃ navaṃ santhataṃ kārabheyya aññatra bhikkhusammatiyā nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ santhataṃ pana bhikkhu na kārayamīnena purāṇaṃ santhatassa samantā sugatavidatthi āditappitupeṇṇakaraṇāya anādi. Ce bhikkhu purāṇaṃ santhatassa samantā sugatavidatthaṃ navaṃ nisīdanaṃ santhataṃ kārabheyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhunā paneva adinnamakkapaṭipannassa elakalomāni uppajjeyyaṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni. Paṭiggahetvā te yojanaparamaṃ sahatthā haritabbāni asante hārake. Tato ce uttaraṃ hareyya asante pi hārake nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomāni dhovebheyya ve rēcebheyya ve viccātabheyya ve nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cittaruparajataṃ uggaṇheyya ve uggaṇhabheyya ve upanigataṃ ve sattiyeyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnapakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnapakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasaha paramaṃ atirekapatthātiritabbo taṃ atikkāmayatha nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sapattā bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto sa ca tassa bhikkhuno phaditabbo ayaṃ te bhikkhū pattā yeva phedaneyya theritabbo te ayaṃ tattha samīciṃ. Yena kho pana tāni kilānena bhikkhūnaṃ parisāyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ. Sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ tāni paṭiggahetvā sattaha paramaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayatha nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Misasesakamhananti bhikkhunā vassakārasaṭṭhikacīvaraṃ pariyesetabbaṃ addhamisasesakamhananti katvā nivesetabbaṃ orena ce misasesakamhananti vassakārasaṭṭhikacīvaraṃ pariyeseyya orenaddhamisasesakamhananti katvā uviseyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano ācanteyya ve ācantapeyya ve nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ satthaṃ viññāpetvā tatthaviyehi cīvaraṃ viyapeyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātakā gahapati ve gahapatanī ve tatthaviyehi cīvaraṃ viyapeyya tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tatthaviye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyate āyatañca karatha viṭṭhitañca appetañca suvītañca suppavīyitañca suvilikhitañca suvitacchitañca karatha appeva neva mayampi āyasmatānaṃ kiñcimattaṃ anupādāyeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupādāyeyya antamaso pana pattamatampi nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Dasaha nakkhattaṃ kate kate misipuṇṇamaṃ bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekamaññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yeva cīvarakālasamayā nikkhipitabbaṃ tato ce uttaraṃ nikkhipeyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana katikaṭapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni saparibheyāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharantaṃ ākaṅkhamāno tīṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya seyya ca tassa bhikkhuno kaccideva paccayo tena cīvarena vippavaseyya. Yathā rattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnasaṅghikaṃ lepaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissacciyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto tasā nissaggiyā pācittiyā dhammī. Tatthāyasmante pucchāmi kā ca tā pārisuddhī. Dutiyampi pucchāmi kā ca tā pārisuddhī. Tatiyampi pucchāmi kā ca tā pārisuddhī. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kha pana āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Sampajāna musāvāde pācittiyaṃ, amusāvāde pācittiyaṃ, bhikkhupesaññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padassā dhammavicaye pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattānaṃ tirattasahassāya kappeyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu middhugāmena sahassāya kappeyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu middhugāmassa uttariṃsaṃ paccavijjahethumādeseyya aññatra viññūhīna purisāvakehina pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammena mahārājāya bhūtasmā pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhusattutolaṃ āpattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu pattavaṃ khaṇeyya vā khaṇappeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo. Paṭhamo phuṭake mappataccatāya pācittiyaṃ, aññavitake vihesake pācittiyaṃ, ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhīsaṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharappeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharappeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīnaṃ pupphupakkataṃ bhikkhu anupakkaccaṃ seyyaṃ kappeyya yassa sambedho bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikaṃ vihāraṃ nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhapeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upari vihārakoṭiyā ahaccapadakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā akālaṭṭhapanāya ālokasandhiparikkamāya dvidajjhaṭṭhena sapariyāyaṃ appahareti ṭhitena attadātabbaṃ. Tato ce uttaraṃ appahareti piṭṭhito attadāyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā sañceyya vā sañcapeyya vā pācittiyaṃ. Phuṭakemavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo āvatteyya pācittiyaṃ. Sammatopī ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo āvatteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpaseyyaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvatteyya aññatra samayo pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānī hoti bhikkhunī ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vatteyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo āvattantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ satteyya aññatra pārivaṭṭakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sabbapeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekadinamekaṃ paripāceyya antamaso gāmantarampi aññatra samayo pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibheyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekena vā abhirūheyya uddhaṃgāminaṃ vā adhogāminaṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbekehi samārambhe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Āvattavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasatho paṇḍo bhuñjitabbo. Tato ce uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayo pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo adinnāgamanasamayo nevabyārohanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayo pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ pana vākulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhaṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūraṃ paṭiggahetabbe. Tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu buddhavipavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ buddhavaṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhaṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vīti cīnaṃ assātanāpi kho bhūtasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ madhu paṇītaṃ majjhaṃ maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attanamukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantappavāṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acālakassa vā pārabhājakassa vā pārabhājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā bhadantiyā pavisissāmīti tassā depetvā vā adepetvā vā ūyujeyya gacchāvuso na me tayā saddhaṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti ekaggassa same katvāna vippasso hadeti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabbonjane kole anupakhajja nisajjaṃ kappeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu maitukamena saddhaṃ rahaparicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu maitukamena saddhaṃ ekaṃ ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitassa bhattassa mānussantaṃ bhikkhuṃ anabhojjaṃ puribhattaṃ vipachabhattaṃ vā kulesu carataṃ apaceyya aññatra samayā, pacattiyaṃ. Tathāyaṃ samayo cīvaradīnaṃ samayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātummassa paccayapavāraṇā sāditabbī aññatra punappavāraṇāya, aññatra niccapavāraṇāya, tatā ce uttaraṃ sādiyeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pacattiyaṃ. Seyyathā tassa bhikkhunā kaccideva paccayo senāgamanīyā dvirattaterattantena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vaseyyaṃ, pacattiyaṃ. Dvirattaterattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyuttikaṃ vipālakaṃ vā senavyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya, pacattiyaṃ. Acilakā bhikkhu pañcamāhoramerayappaṇe pacattiyaṃ. Aṅgulipatthake pacattiyaṃ. Udake hasapattame pacattiyaṃ. Anantariye pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pañcapeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visevanupekkhā cūtaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu āraṇṇadhamme sannāheyya aññatra samayā, pacattiyaṃ. Tathāyaṃ samayoti. Yo tumisa sīsakamhānanti vajjanassa paṭhamamisa iccete aḍḍhatumeyamisa uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo adinnakamānasamayo vītavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ ādittabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anadiññe bhikkhu tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sakkamaṇāyā vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappitvā apacittirakaṃ paribhuñjeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā socigāraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhipeyya vā antamasahassāpi kappe, pacattiyaṃ. Surāpānavegho chattha. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya okareyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa cinnaṃ duṭṭhullaṃ ābādhaṃ paricchādeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ ūnavīsativasaṃ puggalaṃ upasampādeyya, sa ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū girāhā hitaṃ tasmiṃ, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tayajjadinnaṃ sadaṃ saṃvidheyya ekadinamekaṃ paribhajjeyya antamasokamantaraṃpi, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu maithukamena saddhaṃ saṃvidheyya ekadinamekaṃ paribhajjeyya antamasokamantaraṃpi, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ acintemi, yathā yīmaṃ antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te parisevatā nīlaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā evaṃ avaca: Me bhagavantaṃ abhicchikkhīnahi, sādhu bhagavatā obhakkhānānahi. Bhagave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā. Alañca pana te parisevatā antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vacameno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāva tattiyaṃ samanuppassetabbo tassa paṭinissaggeyya, yāva tattiyañce samanuppasseyyāmano taṃ paṭinissajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pacattiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tathāvidhinā bhikkhunā akaraṇadhammena taṃ tatthaṃ apaṭinissaṭṭhena saddhaṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha veseyya, kappeyya, pacattiyaṃ. Samaṇuddeso. Api ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ acintemi, yathā yīme antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te parisevatā nīlaṃ antarāyāyāti. Samaṇuddeso. Bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āvuso samaṇuddeso evaṃ avaca: Me bhagavantaṃ abhicchikkhīnahi, sādhu bhagavatā obhakkhānānahi. Bhagave evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samaṇuddeso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā. Alañca pana te parisevatā antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vacameno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samaṇuddeso na ceva so bhagave satthā appaṭisetabbo, yampi caññe samaṇuddeso labhante bhikkhūhi saddhaṃ dvirattaterattaṃ sahasseyya, sāpīti natthi cāra pariviṇassati. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tathānasetaṃ samaṇuddesaṃ upalappeyya vā upaṭṭhappeyya vā sambhuñjeyya vā saha veseyya, kappeyya, pacattiyaṃ. Sappāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vacameno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmā sikkhāpade sikkhissāmi, yeva nāññaṃ bhikkhuṃ jātaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti, pacattiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha samitiṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kumbhāṇe mahi guttino guttakehī sikkhāpadehi Uttadeheyeva devako kaccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti. Sakkappattavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anavaddhamesāṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Etena vagga ahañcino me, ayampi kela dhammo sotagāthā sotapariyappannā, anavaddhamesāṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhu aññe bhikkhū ciṇeyyo nissannapabbā iminā dvikonābbattagātuṃ pātimokkhe uddissamāne kappannavitobheyyo, tena ca tassa bhikkhūnaṃ aññena kena mutti, addheyyañca tattha āpannatañca yathāthaṃ mukharitabbo, uttariñca samūho āropitabbo, tassa te āvuso alibhetassāti duratthaṃ. Yasmā pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atthaṃ katvā manasi karosīti, idha tasmā mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupetā anattamano pahāranteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunā kupetā anattamano talasattikaṃ ugghileyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgītisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhu sāsañcicca kukkuccaṃ upaddaheyya, iti samūho tampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhāṇḍanacetanaṃ kalahacetanaṃ vividhabhāṇānaṃ upassutaṃ daṭṭheyyaṃ, yaṃ ime bhaṇḍe santi taṃ sosāmīti, etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākheyya, na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinacchayakathāyaṃ vattamānāya chandaṃ adatvā uddayasanapagameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākheyya, na dhammaṃ āpajjeyya, yathā santo taṃ bhikkhuṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇamantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇameyya pācittiyaṃ. Sahadhammikā ko adhammo. Yo pana bhikkhu raññoghatiyasammuttepi sattassa anekkantarājake anekkantarattanake pubbe aparisaṃviditā antagayhaṃ atthakameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu rattanaṃ ve rattanasambandhaṃ ve aññatra ajīrime ve ajīvasattha ve uggaṇheyya ve uggaṇhāpeyya ve pācittiyaṃ. Rattanaṃ ve pana bhikkhunā rattanasammandhaṃ ve ajīrime ve ajīvasatthe ve uggahetvā ve uggahāpetvā ve nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha samijjhi. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anabhujā vikāle gāmaṃ vivasseyya aññatra tathārūpaṃ accayantaṃ akaraṇeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhamayaṃ ve dandamayaṃ ve visāṇamayaṃ ve sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve kārayamānena addhaṅgulapatakaṃ kāritabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya aṭaniyataṃ atthakameyya chedanaṅkaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve tūlonaddhaṃ kārāpeyya uttīḷanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāritabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghassa dve vidatthiyo sugatā vidatthiyā tiriyaṃ tiriyaṃ dasā vidatthi, taṃ atthakameyya chedanaṅkaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍopaṭicchādaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāritabbi, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghassa catasso vidatthiyo sugatā vidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ atthakameyya chedanaṅkaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāritabbi, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghassa chā vidatthiyo sugatā vidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā, taṃ atthakameyya chedanaṅkaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ ve chedanaṅkaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ: dīghassa nava vidatthiyo sugatā vidatthiyā tiriyaṃ chā vidatthiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo. Navamā uddhatakā āyasmantā dvenavuti pācittiyadhamme. Tatthāyasmante pucchāmi kā ca parisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kā ca parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kā ca parisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavattayya attano khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthapāṭikaṃ hetvā khādeyya ve bhuñjeyya ve pāṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā kelihaṃ āvuso dhammaṃ apaccayaṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemīti. Bhikkhu pana vagghuḷesu nimantetabbaṃ cinti, tatra ce bhikkhunī vussasamānarūpā ṭhitā hoti, idha soppaṃ tiṭṭha, idha odanaṃ tiṭṭhāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāditabbī, apasakkatvā va bhaginiyyeva bhikkhupañcantiti. Ekassapi ce bhikkhuno na paribhāseyya taṃ bhikkhunaṃ apasāditaṃ, apasakkatvā va bhaginiyyeva bhikkhupañcantiti pāṭidesetabbaṃ. Tehi bhikkhūhi kelihaṃ āvuso dhammaṃ apaccayaṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni guḷhāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu guḷhesu pubbe animantito giriṇḍaluṅgaṭṭhaniyaṃ vipphocanīyaṃ vessahātappadakke hitvā ghāteyya vimuñceyya vipādeti setabbaṃ tena bhikkhunā kiriyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pādeti santeyyantaṃ pādeti semetiṃ. Yāni gabbhanatāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharantappabbe appadesaṃ viditaṃ ghātanīyaṃ vipphocanīyaṃ vessayācīraṃ vessahātappadakke hitvā agiriṇḍo ghāteyya vimuñceyya vipādeti setabbaṃ tena bhikkhunā kiriyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pādeti santeyyantaṃ pādeti semetiṃ. Uttarattha kho āyasmanto cattāro pādesaniyyadhammā. Tatthāyasmante pacchāmikā cattā pārisuddhī. Dutiyampi pacchāmikā cattā pārisuddhī. Tatiyampi pacchāmikā cattā pārisuddhī. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pādesaniyyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasate sikkhāyadhamme uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalena visesamiti sikkhā. Karaṇīyaparimaṇḍalaṃ pārūpesamiti sikkhā. Karaṇīyasaparichchhanno antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyasaparichchhanno antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyaso saṃvutto antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyaso saṃvutto antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo okkhaṭicakkhu antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo okkhaṭicakkhu antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo naokkhaṭikāyo antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo naokkhaṭikāyo antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyaparimaṇḍalavaggo paṭhamo. Naoccagikāyo antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo naoccagikāyo antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo appasaddo antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo appasaddo antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo nakāyapacālakaṃ antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo nakāyapacālakaṃ antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo nabahupacālakaṃ antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo nabahupacālakaṃ antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo nasasapacālakaṃ antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo nasasapacālakaṃ antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo occagikavaggo dutiyo. Nakkhammakato antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo nakkhammakato antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo naokuṭṭhito antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo naokuṭṭhito antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo naokkaṭikāyo antaraghare gamisamiti sikkhā. Karaṇīyo napallatthikāyo antaraghare nisīdisamiti sikkhā. Karaṇīyo chappisattesarūpasakkañca piṇḍapātaṃ paṭiggahesamiti sikkhā. Karaṇīyo pādasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahesamiti sikkhā. Karaṇīyo samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahesamiti sikkhā. Karaṇīyo samasatthikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahesamiti sikkhā. Karaṇīyo khampakavaggo tatiyo. Sakkañca piṇḍapātaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo pādasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo sabbadinnaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo natthupaṭo amatatvā piṇḍapātaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo nasubbaṃ vibyañjanaṃ vi ādanena paricchāya samipayyo kamyataṃ upādiyati sikkhā. Karaṇīyo nasubbaṃ vi ādanaṃ vi agiriṇḍo ādanaṃ ādāya viññāpetvā bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo naojjhānasaññī parisampannaṃ ālokesamiti sikkhā. Karaṇīyo nitimahantaṃ kabaḷaṃ kārisamiti sikkhā. Karaṇīyo parimaṇḍalaṃ ālopaṃ kārisamiti sikkhā. Karaṇīyo sakkaccavaggo catuttho. Naanāhārikabaḷe mukhadvāraṃ vivarisamiti sikkhā. Karaṇīyo nabhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhippesamiti sikkhā. Karaṇīyo nasakabaḷena mukhena byāharisamiti sikkhā. Karaṇīyo napanakkhipakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo nakabaḷāvacchedakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo naavakaṇṇakāḷakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo nahatthanaddhonakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo nasadhavakāḷakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo najivhānajjhārakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo nacapucapukārakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo kabaḷavaggo pañcamo. Nasūrasūrakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo nahatthanillehakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo napādanillehakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo naodanillehakaṃ bhuñjisamiti sikkhā. Karaṇīyo nasāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahesamiti sikkhā. Karaṇīyo nasasatthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādisamiti sikkhā. Karaṇīyo samatthaṃ sabhojanapāṭi saṃyuttaṃ najātapāṇe sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo nadaṇḍapāṇe sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo nasaṭṭhapāṇe sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo naanāvutapāṇe sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo sūrasūravaggo chaṭṭho. Napādukāroha sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo naupahānāroha sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo nayanagata sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo nasayanagata sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo napallatthikāya nissana sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo naviṭhitasesa sahakārena saddhammaṃ desesamiti sikkhā. Karaṇīyo naokuṭṭhitasesa sahakārena Akaliṇā saddhammaṃ desessāmīti sikkhā. Akaraṇīyānañca mayaṃ nisayitvā āsane nisanna. Akaliṇā saddhammaṃ desessāmīti sikkhā. Akaraṇīyānaṃ nicce āsane nisayitvā ucce āsane nisannassa. Akaliṇā saddhammaṃ desessāmīti sikkhā. Akaraṇīyānaṃ ṭhitā nisannassa. Akaliṇā saddhammaṃ desessāmīti sikkhā. Akaraṇīyānaṃ pacchātā gacchantaṃ puratā gacchantassa. Akaliṇā saddhammaṃ desessāmīti sikkhā. Akaraṇīyānaṃ appaṭṭhāne gacchantaṃ paṭṭhāne gacchantassa. Akaliṇā saddhammaṃ desessāmīti sikkhā. Akaraṇīyassa saddhammadesanaṃ parisaṃyuttā anatītā akaliṇo cāraṃ vippasāvaṃ vikarissāmīti sikkhā. Akaraṇīyānaṃ hārite akaliṇo cāraṃ vippasāvaṃ vikkhilaṃ vikarissāmīti sikkhā. Akaraṇīyānaṃ udake akaliṇo cāraṃ vippasāvaṃ vikkhilaṃ vikarissāmīti sikkhā. Akaraṇīyappattayapakīṇakā niṭṭhitā. Pādukaṃ bhikkhu saddhammaṃ uddhaṭṭhakā āyasmanto pañcasate sikkhāyetaṃ. Mayaṃ tatthāyasmante pucchāmika cittaparisuddhiyā. Dutiyampi pucchāmika cittaparisuddhiyā. Tatiyampi pucchāmika cittaparisuddhiyā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sikkhāya niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhā vinayoditabbā, satte vinayoditabbā, amūlā vinayoditabbā, pariññeyya kāritabbaṃ, yebhuyya sikkhā, dasappappeyya sikkhā, tiṇavatthārakoti. Uddhaṭṭhakā āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmika cittaparisuddhiyā. Dutiyampi pucchāmika cittaparisuddhiyā. Tatiyampi pucchāmika cittaparisuddhiyā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā dhammā niṭṭhitā. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto nitinnaṃ. Uddhaṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddhaṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā. Uddhaṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddhaṭṭhā taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddhaṭṭhā dve navuti pācittiyā dhammā. Uddhaṭṭhā cattāro pāṇinitesanīyā dhammā. Uddhaṭṭhā pañcasatati sikkhāya pañcasatati sikkhāya dhammā. Uddhaṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamisaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi samudāminehi avivaṭṭaminehi sikkhitabbanti. Vuṭṭhāruddesa niṭṭhitā. Bhikkhu-pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. សូមអនុមោទនា Sādhu, sādhu, sādhu. ខ្ញុំករុណាសូមខន្តីអភ័យទោសអំពីសំណាក់នៃព្រះសង្ឃដែលជាពហុសោត ដែលជាអ្នកចេះដឹង ដែលមានការស្វាធ្យាយលើសលួសនៃអក្ខរភាសាបាលី ឬក៏ថាភ្លាំងភ្លាត់ ឬក៏ថាលើសលួស ឬក៏ថាសូត្រទៅតាក់ ស្ដាប់ទៅមិនពេញចិត្ត មិនទិញ មិនពេញព្រះទ័យយ៉ាងណាក្តី ក៏សូមខន្តីអភ័យទោស និងសូមប្រគេនបុណ្យដល់លោកម្ចាស់គ្រប់ៗព្រះអង្គ ហើយញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដែលតាមដានស្ដាប់នៅការស្វាធ្យាយនៅព្រះភិក្ខុបាតិមោក្ខ សូមឲ្យជាបច្ច័យជាក់ច្បាស់នៅព្រះនិព្វាន សូមអនុមោទនា Sādhu, sādhu, sādhu.